Yerusalem damai membantu. Dari aku segi pintu gerbang lu, Maria ukurku gadis tanah du. Salam Yerusalem damai membantu. Yerusalem utama jiwe cibana kerana musuhku berkat orang puji. Salam Yerusalem damai membantu. Tuhan cedakan kelengaten setiap umat-Mu. Kata Tuhan kerina dengan kerina perbanan terharapkan Ngenati Tuhan kebujuran dengan keadilan, kelengaten rasa lalap demi doni henya. Tuhan cedakan kelengaten tetap ipegegehina tupung ibas kehihen. Tuhan cedakan kelengaten setiap umat-Mu. Tuhan saja si bahan pengharapan ia kapsin dapat dengan si kawal Oh Tuhan kelengiu min kami Allah bagi kami pengharapan baru. Tuhan cedakan kelengaten setiap umat-Mu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Tuhan kap raskam. Ogen ibas Injil sibadianari rikutkan Markus. Ibas sadamasa rehme anak-anak Zebedeus mekap Jakub ras Johannes ndahi Yesus. Janah nina, "O guru, lid pemindon kami man bandu. Ngarap kami gelahi berekendu." Maka isungkun Yesus ia. "Kaikin ateindu si kubahan man bandu." Terjawab kalak si dua dai, "Ate kami kundul min arah kawes ras kemuhendu, kunai pagi kam berkuasa ibas kini rajandu." Tapi nina Yesus mengkalak dai, "Lakap ia tehendu kai si ipindondwe. Ngasupkin kam minem tare calung kini serang si arus ku ineme. Ngasupkin kam ipridikan alu pridin si arus ku alau kene." Rejabab kalak dai, "Ngasup." Ninaka Yesus manbana, "Payo katandui. Kam penangdangi minem metare calung kini serangku, janah kam ipridikan alu pridin si arus ku alaukan. Tapi karena sesi kundul arah kau seras kemuhenku, lago aku metaksa. Pagi ibreken dibata mankalak si enggau itentukan. Sanga ibegi ajar-ajar si 10 kalak nari kata irawaina Jakub ras Johannes. Makai dilo Yesus ia krina jenarinina. Ngoye tahdu, maka si ia kui jadi pemerintah berkuasa nang dangi rakyatna. Janah pemimpin-pemimpin rate-rate nang dangi bawahanna. Tapi ibas kam laban si bagai. Ise ateina ibas kam jadi mahaga, ia harus jadi singelai nang dangi kam. Isayatena si arah lebay arus maka ia jadi suruh-suruhan temanna kerina. Sebab anak manusia si isuruh dibata reh labu guna ia lai tapi guna ngelai. Janah yendes kena kesahna guna nebusi enterem jelma. Kata Tuhan. Menjua-jua nane bapa turang rasenina. Lip skala biksu ras skala pastor sangane cakap-cakap je dibagi tempat si panas cakap-cakap beda si man cakapan kena jenda mekap karena agama isi ngenda si deherna keras di bata. Rahina biksu ida menggom tahan du pastor agama tu ina sideherna keras di bata engkai makalang adir toto kenca kami endem toto kami nina belas na om ning kami nina om bagi ina di oma mama kini
dibatai mama kami matah dukin pastor buang ida deherna skala mama ras beberena. Oh, litkang tuh perpayona ina pastor ini. Tapi timai lebih kentisi. Makin kapdu deheran ngenda kami agama kami kala Kristen ku dibata engkai nya biksu ini. Kami adir totoken sa kami ning kami bapa kami bapa ning kami dibata mata hendukin buang ina deherna sekala anak ras nangdangi bapana. Bapa nade turang rasanya turi-turin si di atas dai ena bansi jadi sada penaruh man kita guna ngangkai terbagesan bedah ras isi Injil si way bagikan kita bas wari minggu si senda. Di dua ajar-ajar makap Jakobus ras Yohanes. Kala enda duana enda deher ras Yesus. Kujapa pe kala enda rikut ras Petrus lala ibaba. Kuda lentak rope bawa kau jana kala kaya nangida sa Yesus jadi salih rupana sepuntar. Bas kegeluhan tapi dah kamu rusur yang katakan iya di sianwa orang dekat bupati ngah, orang dekat gubernur ngah, ya. Adi orang dekat mereka dume wajar nge. Adi iya mido sada si istimewa kumpa iya jadi upah nah. Maka kira-kira bagi kami dapat Jakobus ras Yohanes ini perbandaharana maka oh Yesus adinggo kampagi sehubas kemuliaan du mabancing indah kami kundul sada arah kaos sada arah kemuhundu laras kita je mahagani. Yesus lamis alawina pemindon indah lakaya merawa lakai jutina bali ras lain ras 10 kala nari mis merawa kakek hitungan kakek pemindon ini. Jawab Yesus kali jawab Yesus ngasukin kamu minum arah calung si arusku inem ngasukin kamu ngaloken pridim si arusku aloken jawab kalau kaya ngasuk dia ege kaki ngertin na enda minum calung ras ipri ikan minum calung ras ipri ikan ertina enda mekap kini seran enda labu menahang kini seran enda banca mate bagi sini dalani Yesus jana sidena karena sidena ngurusur katakan naman kalakena setelukan tapi lalap lah yang ka ajar-ajarna ajar-ajarna enda ya banci saja memang iang kana tapi engkai kin maka arus ngenanami kini serahan nate adina raja ke Yesus enda memang iang kaina nga maka ngikutkan Yesus harus merasan silang ikut ngenanami kini serahan tapi si tuhu-tuhu lah iang kakala kenda engkai maka harus Yesus ngenanami kini seran ras mate gelah naseh kubas kemuliaan pertendin turang rasanya kekalangan kerina ajar-ajar memang harus ngenda ngenanami kini seran kematen gelah banci bengket seh kubas kemuliaan tapi karena kundul arah kawas ras kemuhan Yesus enda labo hak Yesus nentukan sa di bata bapa nggo nentukan sa enda man isi pagin enda saja isi kinnya kira-kira siakap singgo tentukan di bata guna dat ingan kundul si mahaga enda ya pastilah enda anak-anak sini pasu-pasu Yesus. Ini mana ajar-ajarna adilakam jera terobah bali ras anak-anak enda kam laban si bengkat ku kina kerajaan surga.
isi toleh de manari kala si ikatakan Yesus ketuahan ibas khotbahna datas elam. Jana kalak si tuhu-tuhu ngit memperdiataikan kalak si deiban enda mau si bengkat kubas kini raja surga perkitaikan si maka Yesus enda niahkan mabai ajar-ajarna gelah jadi singelai jadi kawan jadi seraya ajar-ajar enda harus jadi singelai jana natap kalak si deiban lebihan asangkan iya endam kalak si ngelai adi kalak ngelai pastor nggak tentu akapna pastor enda ganjangan asangkan iya bagai min ajar endang dangi jelma sing terang jadi istuhuna nakal pelajaran sini berikan Yesus enda maka kam ajar harus jadi singelai enda situhuna itu ibalik kena kai sini wajar ibas doni enda ibas doni kekuasaan semalna dakang bas doni kekuasaan enda ma arahna dasnari ku teruh aku si hebatna bos nang dani anak buahna jadi ibas kesemalan si bagainya si rusur tridah kai lah adil ibas perbahanan merawa-rawa nuduhkan ia si beluhna si hebatna janah dedehi kalak si deiban enda mabas doni kekuasaan Yesus ibalikkenna iperatahana enda posisi datas kuteruh enda jadi posisinya horizontal jadi bas vertikal nari jadi horizontal ibas Yesus maka kita pekrina enda ajar-ajar Yesus ipersingeti gelah kita jadi singelai mensapih-sapih kita janah bancing kita ngakap natap jelma si deban enda pentingan asangkan aku balikam orang tua bapa nade nang dangi anak-anak ma anak-anak gak berpentingan sakam maka kamlar lejar-lejar kaipe pokokna gelah namin anakku enda bagi jadi jelma bapa nade turang rasanya mendoni enda kai sini ajarkan Yesus enda misada kemutu kelengain enda tapi guna kegeluhan si tuhu-tuhu si serta enda sila lain kita janah mempelebaikan jelma si deban enda masih tuhuna ke piak menghuli tinepa di bata mekap kita jelma enda janah enda masih sehat saja doni mengatakan adi silai kala adi pelebai kala na adon kami adon ibas dunia enda kap si tuhu-tuhu sehat ibas ibata ras kegeluhan malah mungkin kak dukam bapa nang diturang rasnina adon kam nang dangi anak du genjeng-genjeng pejalan urus-urus du aina labu adon tapi lakon siluhun janah Yesus kap siman ikutan ta ibas sebagai rupana maka Yesusnya anak manusia pereh kudoni enda labu guna ia lai tapi guna ngelai janah kusaikan geluhna ngasamkan geluhna gelah jadi galar kempak jelma sinter mereka kesahna guna jelma sinter bertina enda Yesus enda bertanggung jawab serta istilahnya genduari komitmen total Yesus jadi galar mankrina manusia kita manusia enda kap ayo dibata sincidahkan dibata situ butuh sidem kekelengan maka perkitakan Yesus nggoteridah man kita dibata labu dibata si merawa-rawa si kebiaran si bunuhi labu eina tapi dibata
si ngakap ingin cidahkan jelma aina tuhu maharga mulihkan bagi sindai bagi kamu orang tua anak duenda artani bagi pe di bata bapa kempak kita makanya bapa kami sini surga bastotota kita sih berharap ras di bata arkiteken Yesus Kristus. Jadi ergana mahergana kel ainda jana si tuhu kel ainda cidahkan Yesus arkiteken dalam silangna ibas yang ngelai kita jangan pelebay kala si deban. Maka bapa nande turang rasanya kita kena perpuluhan Katolik. Kala Katolik ainda jago lagu ibas kuasa politis, maka hati-hati kita bas tahun-tahun politik ainda. Lagu bas jabatan, lagu bas kemuliaan doni, tapi kini jagoan kala Katolik kai bas ngelai ibas kekelengan, ras keterukan ukur. Ainda jitu kala Katolik. Ainda jamin sakita kubas kini raja surga. Jana Yesus kap sini turikan Nabi Yesaya bas ogen si pemena inandai kawanku mekap selaku kalak benar ia mau rebahansa benar terem jelma perkiteken kegeluhan. Jana kerina tunda gege kala eipe engko iprasanna Yesus kap imam belin si ngasup ngenanami kerina kekoten ta manusia ia pe enggo micubai maka mari dagena si deheri kursi kini rajan di bata mari si pindo perkuah ate di bata anu deung kini teken gelah kita ngalaukeun pasu-pasu ras endatkeun perkuah ate guna ngenanami penampat ibas tep paksa pace bene ibada masuk kampina bapa ras anak ras kesasi badia